Numbers bung 23. Balaam in Balak kiangah, Hiai ah maitam sagih hon bawlsak inla, bawngtal sagih leh belampa sagih hon suktuahsak in, a chi hi. Balak in Balaam gen bangin a hih a, Balak leh Balaam in maitam chin ah bawngtal khat leh belam khat a lan uhi. Balaam in Balak kiangah, Na halmang thillat bul ah ana ding gige inla, kei ka va pai tuam ding, kei hon houpih dingin Toupa a hong pai kha thei hi, aman hon hilh peuhmah ka hon hilh ding, a chi hi. Huchiin mual giau velvul ah a hoh tou a, Pathian in Balaam ana kithuahpih hi. Balaam in a kiangah, Maitam sagih ka bawl khin a, maitam chih ah bawngtal khat leh belampa khat ka lan chiat, a chi hi. Toupan Balaam kam ah thu a koih a, Balak kiangah kik nawn inla, va gen sawn in, a chi hi. Huchiin a kiangah a kik nawn ta a, ngaiin, a halmang thillat bul ah amah leh Moab milian tengteng leng ana ding lai uhi. Aman thu a gen ta a, Aram apan Balak in a hon pi a, suahlam tang ah Moab kumpipan, Hong inla, Jakobte hon hamsiatsak in, hong inla, Israel hon dalhsak in, chi a. Bangchiin Pathian hamsiat louh ka hamsiat dia, bangchiin Pathian dal louh ka dal dia? Amau lah suangpi tung apan ka mu ngala, mualte apan amau ka mu a. Ngaiin, mite a tuamin a teng ding ua, namte laka simtel louh ding ahi uh. Jakobte leivui kuan a sim thei dia, Israelte mun li a khen mun khat kuan ahia sim thei ding? Mi diktat sihin si sam ning, ka tawpna mah amah a bang hi hen, a chi hi. Balaam kiangah Balak in, Non bawldan bangchidan ahia? Ka melmate hamsiat dingin ka hon pi a, na vualzawl zomawk a ngala, a chi hi. Aman a dawng a, Toupan kama a koih ka gen ding mah hilou ding maw, a chi hi. Balaam thugen nihna. Balak in a kiangah, Mun dangah hoh nawn dih ni e, huai apan na thei vek ding. A omna chiat uh na mu ding, a vek un zaw na mu vek khol kei ding. Huai apan hon hamsiatsak in, a chi hi. Huchiin Zophimte tenna Pisgah vum ah a paitou a, maitam sagih a doh a, maitam chih ah bawngtal khat leh belam khat a lan hi. Balak kiangah, Pama Toupa ka va houpih sungin na halmang thillat bul ah ana ding lai in, a chi hi. Toupan Balaam ana kithuahpih a, a kam ah thu a koih a, Balak kiangah kik nawn ta inla, a kiangah va gen sawn in, a chi hi. A kiangah a va hoh a, ngaiin, a halmang thillat bul ah ana ding nilouh hi. Moab miliante leng a kiangah a om uh. Balak in a kiangah, Toupan bang ana gen a? a chi hi. Aman thu a gen ta hi. Thou inla, Balak ngaikhia in, Zippor tapa ka thu ngai in. Pathian zaw zuauhat mihing ahi kei, kisikhat mihing tapa leng ahi sam kei. A gensa a hih kei dia hia? Ana gensa a hih piching kei dia hia? Ngaiin, vualzawl dingin thupiak ka mu a, aman vualzawl khin a, ken ka hih lamdang thei kei. Jakobte ah thulimlouhna a mu kei a, Israel ah phengphitna a mu sam kei hi. Toupa a Pathian uh a kiang uah a om a, a lak uah kumpipa kikou husa a om hi. Aigupta apan Pathian in a pi khia a, gam bawngtal tha bang a nei uhi. Jakobte tungah bumhaina a om kei a, Israel tungah leng khimhaina a om sam kei hi. Jakobte leh Israelte kiangah Pathian thilhih hih lat ahi. Ngaiin, humpinelkai lian bangin mipite a thou ua, humpinelkai dawng bangin a dingtou ua, a samat uh a nek ma un a kual kei ding uh, a mat uh sisan a dawn ma un, a chi hi. Balak in Balaam kiangah, Hamsiat kenla, vualzawl leng vualzawl het ken, a chi hi. Himahleh Balaam in a dawng a, Balak kiangah, Toupan a gen tengteng ka hih ngeingei ding ahi, chi in, ka hon hilh khin ahi kei maw, a chi hi. Balaam thugen thumna. Balak in Balaam kiangah, Hong dih, mun dang ah ka hon pi nawn dia, huai apan na hon hamsiatsak Pathian in a phal kha zenzen hiam, a chi hi. Huchiin Jeshimon lam nga Peor vum ah Balak in Balaam a pi tou ta hi. Balaam in Balak kiangah, Hiai ah maitam sagih hon bawlsak inla, bawngtal sagih leh belampa sagih hon suktuahsak in, a chi hi. Balak in Balaam gen bangin a hih a, maitam chih ah bawngtal khat leh belampa khat a lan hi.